Ya, jika teman-teman punya kipas mini yang rusak nggak bisa dicas ya teman-teman, inilah caranya bagaimana memperbaikinya teman-teman. Sebelumnya kita buka dulu teman-teman ya, kipas mininya, covernya, kita lihat bagian mana yang kira-kira ada nggak yang putus atau yang copot dari mainboardnya teman-teman ya. Sebentar kita buka dulu teman-teman ya. Ada beberapa baut yang memang di sini ada 4 baut yang harus dibuka teman-teman ya. Kemudian kiri kanan, atas dan bawahnya kita buka dulu ya teman-teman ya. Nah, ini ternyata teman-teman di bagian untuk pemecasannya ini copot komponennya teman-teman ya. Jadi langsung aja kita cek dulu kondisinya dan kita lihat. Nah teman-teman, ini teman-teman kondisinya ternyata masih oke dan masih bagus ya teman-teman ya. Jadi inilah hasil solderannya teman-teman ya. Jadi langsung mau kita tes aja ya teman-teman nih, kira-kira udah kembali normal atau belum ya teman-teman ya. Dan ini teman-teman lampunya sudah menyala, artinya sudah berhasil. Oke.